Ti'n licio Calan Gaeaf? Ti wedi gwneud o'ch ymdrech? Calan Gaeaf, ydw. Ti'n beth, fi'n blentyn o hyd. Fi wrth ymwneud gyda bwyd Calan Gaeaf. Ffantastig, greit. Le ni dechrau heddi, Gareth? A ni wedi dweud, mae'n ambell i gwsmer, llwglyd iawn. Mae rhain bron am arw eisiau bwyd, Gareth. Felly ni fynd amdani. Mae cwmni gyda ni'n y gegin, oes e? Neis, ydi? Braf iawn. Reit, nawr, so ni'n mynd i baratoi bwyd bwci bo, so bwyd yn addas i ni gyd i baratoi, a hefyd plant gyda help yn y gegin hefyd. So, parti ar gyfer Calan Gaeaf. Reit, so'r cam cyntaf, ni'n mynd i baratoi 3 gwahanol research yn addas ar gyfer y parti. Y peth cyntaf yw bysedd y wrach. So maen nhw gyd yn gynwysion, bellwch chi brynu yn rhwydd iawn yr archfarchnad yn y siop ac yn y blaen. So na gyd sy'n gyda fi fan hyn yw un tudalen o does y puff pastry, a fe chi'n adle wedyn ar dymerdd ystafell am rhyw awr, fel bod ychydig bach mwy rhwydd ar gyfer ei datod, neu os chi'n prynu fe o'r hewgell rhyw 2 awr ar gyfer i ddadleth ar dymerdd ystafell. Nawr te, so beth cyntaf ni'n gwneud yw brwsio hanner y tos, so mae 2 resat yn allan o 1 tudalen o grwst pwff, so digon o wy, mae hwnna'n rhoi sglein, a hefyd mae'n mynd i ddal y cynwysion sy'n mynd i fod yn cael ei sgeintio ar y wyneb. Mae hwn yn gret i blant sy'n neud hefyd, dydy? Mae'n wrth i bobl neud fatha fo. Mae'r rhan with Gareth yn y gegin, so ni'n mynd i dorri hwnna'n i hanner, a gyda hanner tudalen, da ni'n mynd i ychwanegu y caws wedi i gratio. So mae hwn yn gynwysion falle sydd gyda ni gyd yn yr oergell ar hyn o bryd. Unrhyw gaws yn iawn, Gareth? Ie, caws cryf fydden ni'n gweud bod yn ychwanegu digon o flas. A wrth gwrs mae hwnna'n mynd i doddi a creu digon o liw ar y bysedd yma yn y ffwrn. Wedyn, esgeintio rhywfaint o bowdwr paprika ar ei benne. Bach o space. Bach o space, lycio bach o space. A wedyn, da ni'n mynd i dorri nhw mewn i stribedi. So mae eisiau cylleth miniog arnoch chi. A pwyll piau. A fe dylech chi gael ti ar 10 o'r bysedd ma allan o'r hanner y pecyn. Right. Wedyn, da chi'n mynd i drosglwyddo nhw'n gros i'r hambwrdd y pobi yma. So fyddech chi, a fi'n credu beth gorau ni'n ei, falle fydd rhoi ar y papur. Os na ni jyst rhoi ar y papur ar y tin pobi, na fe, mae hwnna wedi wneud. Right, nawr te, so wedyn byddech chi'n gwasgu pob pen, achos mae'r tost ma, wrth gwrs, jyst yn teimlo'r gwres yma o dan y goleadau. Iawn. Wedyn, mwyn creu effaith y wyneb, yn briodol iawn, mae dy fi hadau pwmpenni. Iawn. Di byd yn mynd i wastraff. So, na draw hwnna rown, fel bych chi'n gweld beth sy'n digwydd. Byddech chi'n rhoi un wedyn ar ben bob un, a mae hwnna yn creu effaith bysedd miniog hirfain o grymog. Sorry reina, yndys? Y wrach. Reit, so mae hynna'n mynd i ffwrn ar wres 180 Celsius 350 Fahrenheit 9.4, a wrth gwrs mae yna un becyn ar ôl. Wedyn gyda hwn, ni'n mynd i dorri hwn yn stribedi, a ni'n mynd i osod ar wyneb y caws bri yma. So, ei sgoi hwn i ffrwydro yng ngwres y ffwrn. Da chi'n rhoi darn o gordyn o amgylch yr ochr. Mae hwnna'n cadw'r darn y carfwrdd yma yn ei le. Pa gaws di hwnna, ta? Y caws bri. Bri. Le fe gallech chi, wrth gwrs, i baratoi un gyda caws Cymreig, perwen, neu perlas, neu tyllau yn y canol. A mwyn cadw'r y diafol alun allan o'r gegin, ni'n rhoi chydig bach o garlleg mewn yn pob toriad. A mae'r stribedi bach main ma'n atgoffa fi o ddannedd y diafol. O, ydyn, ie. Ydyn, ie. Reit, hwnna'n mynd fyna. Iawn. Wedyn, mae gyda ni mwy o wad, so mae gyda ni paprika fan hyn yn rhoi lliw, a fan hyn mae gyda ni gwaed chili. So hwnna ar ei benne. Iawn. A wedyn gyda'r stribedi, chi'n gosod rhain wedi mewn effaith clytwaith ar y top. So ydych chi jyst yn di torri nhw hwnta yma. Mae'n handi, fel ti sôn, Gareth, ti'n defnyddio'r un toes i wneud y ddau yn fan hyn. Felly ddim gwastraff, os e? Na ni, so mae un pecyn yn mynd ar gyfer 2 risat. So byddech chi'n ymlaen a greu'r stribedi yma i greu effaith yr caws mymi, a mae'r 2 yn cael ei coginio yn yr un ffwrn ar yr un tymeredd. Ar yr un pryd? 80, ie, yr un pryd. A mae'r cyfan yn coginio mewn 20 munud. Ryd. Reit, dyna nhw. Dyna bysedd main miniog y frach. A fydde hynna wedyn yn berffaith, falle gyda cawl, neu gyda dip, fel sydd gyda chi fyna o'ch blaen chi, hwmws. Reit, i orffen y caws mymi yma, mae eisiau y llyged ar y creadur bach. So fan hyn, mae dy fi olives wedi lenwi, a mae hwnna'n creu y llyged. Waw! A os chi'n cyfri, mae yna un ar ôl. So nawr dwi'n mynd i baratoi pwmpenni y pizza. So i fan hyn, dwi'n mynd i ychwanegu llon lliw bwrdd o bast tomato, ynghyd a chydig bach o gaws mozzarella. Wedyn, mae fi cig bran fan hyn. Na.
Pepperoni. Pepperoni, a fyddech chi'n rhwygo hwnna. Wedyn mae hwnna'n creu y llenwad. Iawn, so mae hwnna'n creu llenwad bach cyflym iawn. A to, mae hwn yn dos chi'n lle brynu yn barod, sef toes y pizza, neu toes bara. Fydych chi'n dorri fe wedyn yn ddarn. Dwi'n mynd i drial un o'r bysedd na. A mae gych chi'n neud, rhoi chydig bach yn y canol, a byddech chi wedyn yn dod â'r 4 cornel at ei gilydd, yn effeithiol iawn i greu'r pwmpenni yma. A mwyn creu y rhwygau o amgylch yr pwmpen, mae eisiau darn o linyn yno chi, a chi'n ei glymu a'i droi i greu effaith croen y bwmpen. Iawn, a chi'n jyst ni dynnu. Mae'r bus ma'n wrach, mae'n ffein, Gareth. Ne, mae'n hyfryd. Beth yn meddwl bod ni'n gweud na, ond... Ie, chi'n blastu'r chili, iawn. A wedyn gyda'r llinyn, mae hwnna'n creu effaith y bwmpen, ie? Waw. Iawn, so mae hynna to yn mynd i'r ffwrn, a os mae gyda fi rhai yn cuddio fan hyn, yn barod. A faint bod yna mynd i'r ffwrn? Bydd y hain yn mynd i'r ffwrn yn ymwneud hanner awr ar wres 170 Celsius. A byddech chi'n rhoi lliw wedyn melyn wy a paprika ar y tos mwyn creu effaith yr pwmpenni bach yma. Gareth, diolch o galon. Yn addurno nhw. Gwledd.